saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 3:30. Ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 29, mweinĩ wa 7, mwaka wa 2025. Nĩna ũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mbee twamba ũkũnengelele maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ODM kũvithũa kũtangaasa nzama ya kũkunĩkĩla wĩw'ano wa ũthũkũmi na UDA. Atongoi ma ũteti kũkũlw'a mevetangane na ũteti wĩna kĩvũthya. Ndindi Nyoro kũtũla mũtĩ atongoi kwa kũema kwĩw'ana maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Na minista wa ũiiti Kitui kũtetea mũo wa ndawa Kitui ayasya silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya nĩsyakwatĩkana. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Kyama kya ODM nĩkyavithũa nĩkĩũtangaasa nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũkunĩkĩla kwa ũliku kũthũkũmĩthw'a kwa wĩw'ano woo wa kĩũthũkũmi na UDA myei 5 mĩvĩtu. Nzama ya katĩ ya ũngamĩi kyamanĩ kya ODM ĩla yoombana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyalũlũmĩlĩĩlya nĩ kũkwata mbau mũũngamo wa mũtongoi woo Raila Odinga kũthũkũmana kwa vakuvĩ na President William Ruto, vamwe na ũkũlyo wa ũneenany'a na amũika kwĩsĩla kĩkalo kya conclave, na yu yĩweta no nginya livoti ya NADCO ĩthũkũmĩthw'e nginya mũthya. Benjamin Mwake na maũvoo. Nĩ ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kya nzama ĩĩ ya Central Committee, vala ODM yavithwa nĩ kũnyuva timu yĩ mwanya ya kĩũvundi ĩla ĩkwĩkala nthĩ na UDA, no kana kũĩkĩĩthya wĩw'ano woo na kyama kĩĩ kya UDA, ũla waandĩkaniwe mweinĩ wa katatũ, nĩwathũkũmĩthw'a nginya mũthya. Kĩkalo kĩĩ kya ũmũnthĩ kyaũngamĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, Raila Odinga. That in order to expedite the implementation of the 10-point agenda of the MOU, ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Nzama ĩĩ nĩyaweta nĩ kũkwata mbau kwa vitii w'onthe ĩtambya ya mũtongoi woo Raila Odinga kũthũkũmana na President William Ruto, yĩiweta vena vata wa silikalĩ kũendeea kwĩkala yĩ ndũmu na ene nthĩ mayĩendeea kũtanĩa maũthasyo moo ma kĩkatiba. That the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. That the party supports calls for an intergenerational national conclave to deliberate on the issues affecting the nation with particular focus on youth agenda and agree on a way forward. Ĩngĩ, ODM yĩweta yĩenda livoti ya NADCO ĩthũkũmĩthw'e yonthe, na nĩkyo kĩtumi wĩw'ano woo na UDA waĩle kwĩkalĩlwa na kũsyaĩĩw'a wĩanĩĩe. Katĩ wa syĩndũ ila mbee meenda sianĩw'e nĩ mbajeti mbĩanu ya silikalĩ sya mĩtiũko, ĩla yu meenda yambatw'e kuma silingi bilioni 415 nginya ĩninĩva silingi bilioni 450. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources. Thirdly, that while the party acknowledges the allocation of 415 billion to counties in the current financial year as an improvement on the previous disbursement, we will continue pushing for the raising of the allocation to a minimum 450 billion Kenya shillings or more, as had been proposed by party leader Raila Amolo Odinga. Mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM Edwin Sifuna nĩ ũmwe wa amemba ma kyama kĩĩ ala maminĩte kũtangaasa sanzũ wĩw'ano woo na UDA nĩwakwie na kũkosa vaita kumana na maũvalũku na maũvuku ma silikalĩ ĩĩ kũla kwĩ ene nthĩ. We have said that while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has managed to broker an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and the nation, and committed to the agenda of national transformation and stability. This is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Amwe ma atongoi ma kĩndĩni kauntinĩ sya kĩsũanĩ ungu wa mwavuli wa Pwani Patriotic Religious Leaders yu nĩmamakũlya atongoi ma kĩsiasa kwĩvetangana na siasa sya kĩvũthya na sya kũlikĩlĩĩla mĩsyĩ ya atongoi angĩ na kũtwaĩĩsya siasa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa yu nĩmakũlya makanisa, mĩsikiti na isio syonthe sya ũthaithi kũtangaasa vata wa kwĩthĩwa na mũuo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ĩngĩ yu atongoi aa ma kĩndĩni nĩmakũlya silikalĩ kwendeesya walany'o wa kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na ila sya sekondalĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmyũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩ-masomo. Angelina Musee na maũvoo. Atongoi nĩ mwene kĩvĩla woo na ũla nĩ Sheikh Abu Qatada. Atongoi aa ma ndĩni yu nĩmathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma kĩũteti kumanwa na numangano na kũlikĩlĩĩla mĩsyĩ ya atongoi ala angĩ, vala maumanĩa vanene kĩko kya numangano ila ikũsĩĩtwe mĩtũkĩ katĩ wa Kimani Ichung'wah na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Na pia tunahuzunishwa tukiona wanasiasa wanaanza kushambulia familia za wanasiasa wenzao kwa lugha ya kisiasa. Hatukufurahishwa kumwona mmoja katika wanasiasa akimtaja mke wa mwingine na mwingine akijibu kwa kumtaja mme wa mwanasiasa mwingine. Tuwe na siasa ambazo kwamba ni komavu, ni siasa ambazo kwamba zinatusongeza mbele kama nchi, wala si siasa ambazo kwamba zinapanda mbegu ya chuki na ukabila katika nchi yetu. Kuna joto inapanda. Tunaomba wale wanasiasa, kama ilivyo, tukae na amani, waache kuweka siasa mbaya, siasa ya matukano, siasa ya marumbano. Hayo tunaomba tuulize jambo hilo liweze kutulizwa na pande zote. Yu atongoi aa nĩmaweta kana yu ateti nĩmaĩlĩte kũtheesya muutĩa wa kĩũteti na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũsĩĩwa katĩ woo nĩ kana kũmĩnenga mwanya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Tuko katika wakati ambao kwamba tunataka tuone serikali tulioichagua inatufanyia maendeleo. Tungeomba wanasiasa waweze kurudisha joto la siasa chini ili serikali iwe ni yenye kuwajibika. O na wĩ o vo, yu atongoi aa nĩmamakũlya atongoi ma kĩndĩni vaa nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana nĩmatavany'a vata wa mũuo na ngwatanĩo nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kũthi na mbee. Either unapinga serikali, ipinge kwa njia sawa. Either unakubaliana na serikali, kubaliana nayo kwa njia sawa. Na mahali ambako wale ambao wamewekwa kama hawa polisi na nini, wasije wakatumiwa vibaya, ikaonekana serikali ndio inawatumia. Wanasiasa wafanye siasa safi. Na sisi nasi viongozi wa kidini, majukwaa yetu tuyatumie sana kwa maombi na kuombea nchi. Kavindanĩ kau yu atongoi aa nĩmakũlya silikalĩ kũnenga ĩvuso yĩ mwanya maũndũ ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na kũendeesya walany'o wa kĩsomo kya mana sukulunĩ sya mũsingi na ila sya sekondalĩ nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee kwĩsĩla kĩsomo. Jambo la elimu, kama tunavyojua, hakuna mfano wa elimu. Na tunafurahi sana kusikia kauli ya rais aliotoa ya kuthibitisha ya kwamba elimu ya bure bado itabakia kuwa ni elimu ya bure kama ilivyo katika katiba. Na tungependa kuona elimu kama hii inaweza kutatizwa kwa sababu mustakbal wa nchi yetu na vizazi ambavyo kwamba vinakuja, hatuwezi piga hatua kama nchi kwa ujinga. Lazima tuwe ni wenye kupigana na swala zima la ujinga. Kwa hivyo tunasisitiza serikali iwe ni yenye kupatia kipaumbele jambo zima la elimu, na hata ikiwezekana mpaka university, wanafunzi wawe ni wenye kupata masomo ya bure. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwasya nĩ ũsengy'o kwona atongoi matekwĩw'ana maũndũnĩ makonetye kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo kwĩsĩla capitation. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa ũneeni wa Minista Mbadi kũvĩtũũkana na wa President William Ruto. Nĩwamũtũla mũtĩ President Ruto kwa kĩsomo kũendeea kwonza vandũ va kwaĩla na kũete kyeni kwĩ ũnĩ wa amanyĩw'a. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnenga amanyĩw'a ma Kiaguthu Boys mĩthĩnzĩo, nĩwasya kana Akenya meenda ũneeni wa ũũmwe na wa w'o ũte na mũvũavũano. Lina Mũsange na maũvoo. Oneenea sukulunĩ ũũ, mũyumbe ũũ wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaweta ta kĩmako mũno atongoi maũvĩtũkana ũneeninĩ woo maũndũ makonetye masukulu kũkwata ilovia sya kũtetheesya kĩsomo wenda capitation. Ũũ wĩũka ĩtina wa ũneeni wa mũsumbĩ kwĩthĩwa navĩtũkanie na wa minista mũveanĩ ũũ wa kĩsomo kũkonia ilovia ii. Education and accumulation of knowledge is one of the factors that catapult economies forward. And therefore, for no avoidance of doubt, we are not going to allow anyone to play around with free basic education. It is appalling to see people in the same government giving different conflicting statements around the same subject. Even if you wanted to lie to Kenyans, you would have called for a meeting to harmonize the lie, so that when you come out, give Kenyans the proper picture. We hear the minister for this talking about this, the minister for the other differently, the other minister for the other differently. You need to give Kenyans hope and a cohesive messaging. Nyoro na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa kamiti ya budget nĩwaendeea kũtũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũtongoi ũendee na kwonzya kĩsomo vandũ va kwaĩlya mũvea ũũ no kenda kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a. 22,000 as capitation is not a figure that came from the air and fell in schools. It was out of analysis done on the issues that capitation supports in a school. And therefore, we must not be discussing about whether to go down from 22,000. The discussion should be, since when 22,000 came about as capitation, there has been inflation. We should be talking about increasing capitation from 22,000 upwards. Capitation for primary schools is the same figure that President Mwai Kibaki was giving decades ago. Yet there has been inflation, there has been changes in pricing. The discussion in the country should not be about whether to do away with it. It should be about how much money are we adding to capitation in primary schools, in JS and senior secondary schools. Ta ũu waweta atongoi ma masukulu ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kumana na kwĩthwa methĩĩtwe na makoani maingĩ ĩtina wa ilovia ii sya capitation kwĩthwa iteũnengwa masukulu ĩvinda ĩla yaĩle, na vala yu mũvĩa ũũ wa kĩsomo ũtangasie kana serikali ndĩ na ũtonyi wa kũendeesya ĩseso yĩĩ mũvikĩa kũtangaasa kũolwa kwa ilovia ii. Don't tell us, just send the money. And that's it. Ile pesa ambayo most of these principals, let me tell you parents, they run these schools like insurance companies. Ile unachukua policy ya huyu, unalipa yule. Majority of the schools in Kenya, and I'm saying so because I have interacted with many principals, and especially because of Kiharu Masomo Bora, have many debts owing to unremitted capitation that the government has not sent to the schools for the last several periods. Tunawauliza kwa heshima, shule zimeweka budget yao wakitumia 22,000. Tafadhali, even the arrears that are there, pay the schools so that the schools can pay the suppliers. Principals wetu waache kujificha wakitoka shule. Nĩ vala yu mũyumbe ũũ na ũla ũnavetangiwe kamitinĩ ya budget ta memba wa mwenda Mũsumbĩ William Ruto kũnenga ndaĩa ya Kenya na kwĩvĩtana na kwonzya kĩsomo. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, minista wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Masakũ, John Kilonzo, nĩwakathĩĩe ũtongoi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, kwa ũtũmĩi mũseo wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya ilovi ila syumĩte silikalĩnĩ nene. Aineenea kyathĩnĩ kya kũaa mbasarĩ kĩla kyatwaĩĩw'a Kĩthioko Masinga, Kilonzo nĩwakathĩa kaunti ya Masakũ kwa kũanĩa ilovia ii kwa wĩananu nthĩnĩ wa mĩvea kĩvathũkany'o yolotete kwaĩlya maendeeo na wĩana wa ekali ma kaunti ya Masakũ. Nĩwakũlya silikalĩ nene yongelange ilovia makauntinĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a aingĩ na makundi ala mavinyĩĩe nĩmatetheka. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kwoou na ũkyo kya gavana tũkaũngama nau. Wavinya wau kwa mbũni ii. Aineenea kũũya Kĩthioko Masinga kavindanĩ kala etongoesye ĩseso ya kũnengane mavalũa ma bursary, Waziri Kilonzo nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũtongoinĩ wa gavana Wavinya Ndeti ta yĩyumĩtye kũkwata kĩsomo mbau na kũnenga ũito kĩsomo kwĩsĩla ilovi ila silikalĩ sya mĩtiũũko ikwataa kuma kwĩ silikalĩ nene. Governors mookie wesa ĩthĩa bursary ii syonthe nĩsyaetie thĩna na mũndũ wĩtawa controller of budgets aiasya kana county governments ina mwĩao ũũmanenga lũũsa wa ũnengane bursary kwĩ syana syĩ sukulu, na mũno mũno sya secondary na ma university. Na Council of Governors, vala magavana makomanaa vamwe na magavana ene mathi kotinĩ, na ĩkoani ĩtwĩe kotinĩ, na ĩkoani ĩsotuwa, na manengwa mwanya wa ĩkata wa ũnengane bursary, nũndũ manasasya ĩ, syana ila tiũthi ũtethya syĩ kũũya ndũanĩ kwitũ ta magavana, na syana isu tyo sya Kenya, tĩlo matethya nĩkĩ? Na etha mwanya wĩvo na mbesa syĩvo, nĩ lasima tĩkata tĩmatethye. Ĩkoani ĩnatuwa, nakyo mwana bursary ĩseleiwe, lakini mwaka ũsu ũngĩ ũkĩte, iiselewa kĩthemba kĩĩ. O ĩngĩ, Kilonzo eweta ilovia ithi kuma kwĩ silikalĩ nene, nosyo gavana Wavinya Ndeti wĩthĩĩtwe ayĩaany'a nthĩnĩ wa mĩvea kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ĩno. Wavinya wa Ndeti akwataa 0.3% ya mbesa ila syũkaa 15%. Na ithi ila departments syawetwa 10, nĩsyo syĩ masivitalĩ, nĩsyo syĩ malelũ, nĩsyo syĩ education, nĩsyo syĩ trade, nĩsyo syĩ devolution. Na mbesa isu imwe iisa mũvikĩa ta bursary. 85% syatiwa va? National kyaũ? National government. O kavindanĩ kau, Waziri Kilonzo nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ nene ĩvikĩĩe na kwongelanga ilovia ithi nĩ kana kũvikĩa na kũtethya amanyĩw'a aingĩ, na mũno mũno ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe. Taĩle ĩtha tisukuma kĩla ĩvinda silikalĩ ĩla nene ĩtheeangye mbesa sya devolution syongeleke. Wĩsĩ ĩthĩa gavana vandũ va syana 535, ũmũnthĩ tanenga syana 1200. Na kĩu no kĩtonyeke. Mbesa ikata ikatheeanga kũu nthĩ ũndũ andũ me kũu mashinani. Gavana e vaa kũhakikisha kana andũ nĩmekata, nĩmatetheka, especially mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, nayo waweta, one system ya ũmantha, ya ũsakũa, nĩ syana syĩva ila tiũnenga bursary, no inyw'ĩ mũkwete kĩva? Nĩ kĩndũ transparent. Syo nĩyo yĩtawa democracy na self governance. Kana tiyo, mami? Inyw'ĩ ene mũkekala, nũndũ kĩla mũndũ ndũanĩ nĩmwĩsĩ, nĩmũkamanya ĩ, mũsyĩ ũũ nĩ mũvinyĩĩe, ũũ ũvw'aa ũna, ũũ ũvw'aa ũna. Na mweetĩkĩlana, na mwasya nĩmo tũkateka ata, gavana akatethya na akamanenga bursary. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kĩthioko, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twosa woni ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Patũ easya ekawa sukari na akasya Kalonzo, Ndindi Nyoro, tosha 2027. Asu angĩ maveta kĩsomo kya mana mathi naku. Ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwasya ODM haijielewi, mara serikali tena opposition, what's happening with ODM? Na ĩndĩ ũsyĩtwa Dan Sterling, Kenya 254. Twende tũthũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 28 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na It's Mart Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 31 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano ĩtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Minista wa ũiiti Kitui Ruth Koki nĩwatetea mũo wa ndawa ũla ũendee kũkũswa masivitalĩnĩ, ayasya no kũthela ithelete o ũndũ ithelaa makũmbĩnĩ ma KEMSA. Nĩwaelesya kwaa kwa ndawa ii ta kũvalũkĩtye maũndũ amwe ma ũiiti. Ayathana kana silikalĩ ya kaũndĩ nĩyĩkĩĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya ndawa nĩsyakwatĩkana masivitalĩnĩ. Yu minista ũũ nĩwasya kana kaũndĩ ya Kitui nĩyĩendee kũthũkũmana na anyaĩĩkya angĩ ma ndawa kũlinda myanya ĩla yĩ vo na kũĩkĩĩthya awau mainathĩnĩka mũno. Aimakũlya ekali ma Kitui maendee kwĩyĩandĩkĩthya na SHIF makwate ũiiti wa ndĩvi nini. Onesmus Kyalo na maũvoo. Wanasema sijaweza kupata hii dawa, na kwa hivyo mtu ambayo ni ya muhimu sana. Minista mũveani wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui Ruth Koki nĩwatetea ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ ma Kitui, vala aweta kana mũvĩa ũũ kaingĩ nũkwatĩte ũkũno kumana na kũkosekana kwa ndawa kuma kwĩ supplier wa ndawa kũya KEMSA, vala aweta ndawa ila mothooasya Kitui mavinda maingĩ mewameteele kwa kavinda kana kũkwata nusu kuma kwĩ kambuni ũsu, kĩndũ kĩla kĩũtuma masivitalĩ amwe makosa ndawa. Mambo ya madawa ni component moja very important in treatment. Na kuna wakati mwingine watu wanaenda hospitali, wanasema, "Sijaweza kupata hii dawa," na kwa hivyo mtu anasikia ni kama hajaweza kufikia matibabu mazuri yale angeweza kutaka afikie kwa wakati huo. Katika mahospitali madawa yanaenda chini. Na kwa hivyo kuna watu wataenda hospitali waseme, "Nimeenda, sijatibiwa. Kwa nini? Sijapata dawa." Lakini ni vizuri wakati ule tumeongeleshana na tunaenda pamoja, ndio mtu anaelewa. Na vile tumeanza mwaka, tumetumana dawa. Dawa huwa tunanunua kule KEMSA. Ruth nĩwaweta kana kumana na mathĩna asu, mo ta silikalĩ nĩmekĩte mawalany'o ma kũthooa ndawa kũndũ kũngĩ, kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata ũiiti masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui vate makũlyo ma ndawa. Na tumetumana dawa, tulikuwa tumeitisha dawa za milioni 125. Tugawe kwa mahospitali yetu yote 311. Kitui County ndio iko na mahospitali yale mengi kabisa. Zile zingine ziko na ile, wale wanatufuata wako na around 240 something, around 250. Na then sisi tuko na 311. Na hayo mahospitali yote ndio watu wetu wapate matibabu vizuri, lazima ziwe na dawa. Na hivyo ndio gavana amekuwa akisema hiyo kazi iweze kufanyika. Kwa hivyo vile tumetumana dawa kule, ndio kila hospitali yetu ipate madawa kiasi kizuri, watu waweze kupata matibabu wakienda kule. KEMSA inaturudishia report, inatuambia, "Sisi hatuwezi pata dawa za hizi pesa mnataka, tutawasupply na madawa ya milioni 80, 80 million." Hizo ndizo wataweza kusupply. Minista ũũ nĩwenda ene nthĩ namo meyandĩkĩthye na kadi ya ũiiti no kana mavika masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui makwate ũiiti vate maũmũ ma ndĩvi. Aiweta kadi ya ũiiti nĩũngamĩte ngalama sya ũiiti masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui na vai mwene nthĩ waĩle kũvũthĩĩsya kadi ĩsu. Wakisema hivyo, sasa tunaangalia na hizi zingine, tunaanza kutafuta kama mahali kwingine Kama meds, najua mnajua meds, tunaanza kununua huko ndio zikuje. Tafadhali tuombe watu wetu kule makanisani wa register. Na wakiregister, wa register na beneficiaries wao. Watoto wao, ama ni bwana na bibi, unaweza kuregister, those are beneficiaries. Ukiwa register, wataweza kubenefit. Wakienda hospitali, wanatibiwa na SHA inawalipia. Ona wĩ o vo, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩmavikĩte na kwilĩla oda ya ndawa, na ĩla waweta kana nĩkwĩthĩa syĩvika masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui ĩvinda ĩte ĩasa. Tafadhali tuweze kueducate watu hivyo, na tuachie siasa wenye siasa. Wakati ule mtu anaumia hapa akiwa hajalipa bili yake, pengine mwanasiasa ako Nairobi, au mwanasiasa ako wapi, anapiga siasa zake, yeye anaumia hapa peke yake. Tusaidieni watu wetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbunge ya kaunti ya Makueni nĩ kwambĩĩa kũthũngũlũla mũtalatala mweũ ũla ũthakiwe mbungenĩ nĩ MCA wa Mbitinĩ Bernard Mutua, na ũla ũkũĩkĩĩthya kana nĩmathengeesya ũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ kwĩsĩla waki wa maovisi meũ nthĩnĩ wa kĩla ward kauntinĩ ya Makueni. Mutua, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ mbungenĩ, easya kana maovisi aa makethĩawa maũngamĩwe nĩ nzama ya ũandĩkani ya mbunge ya kaunti, kana County Assembly Public Service Board. Caleb Kyalo na maũvoo. Kwĩanana na MCA wa Mbitinĩ Bernard Mutua, nĩ kana mũtalatala ũũ ũkaya saii wa ngavana ũkũsĩa kĩla wodi vaa Makueni ĩkĩthĩwa na maovisi meũ ma mbunge ya kaunti na ala methĩwa na athũkũmi ma wodi ala mathũkũmaa mũvĩanĩ wa mbunge, ũndũ ũla ũwĩtha ũitetheesya vanini mwene nthĩ kũkwata ũthũkũmi wa mbunge kwa ũlaisi. Bill ĩmwe twenda kwĩtha tũiseũvya maovisi ma ward, kwĩsa ĩthĩa county assembly nĩyaseũvya maovisi kũũye, kĩla ward yĩthĩe na ovisi wĩ ambatanĩte na mĩao, na wĩtha ii guide ũndũ ovisi ũkaandĩkawa, staff ila ikathũkũmaa vuvu, nĩkenda wĩsa ĩthĩa by law staff ila syĩthaa syandĩkĩtwe nĩ ma MCA sikatwaa wa mwĩao, na wĩtha twenda ũthengeesya ũthũkũmi kũla kwĩ mwene nthĩ, wĩsa ĩthĩa no atonya ũthi ovisinĩ, na ovisi atwaa mahitaji make, no nginya makoswa na mayambatw'a mayũka maovisinĩ ala ma mbunge me kũũ ĩũlũ. Kwoou wĩtha ũũngamĩwe nĩ County Assembly Public Service Board. MCA Mutua, ũla ĩngĩ nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, nĩwaendeea na kumbũla kana athũkũmi ma ovisi ũsu makathĩnĩkĩawa nĩ nzama ya ũandĩkani na ũthũkũmi ya mbunge ya kaunti. Yĩsilya yĩla ĩkovetwe kuma vala ve mbunge ya katĩ na ĩla yĩkĩte maovisi nthĩnĩ wa kĩla kĩlio mbunge. Kwasya maovisi aa twĩseũvya twĩkĩte kũboro kana kũvoya National Assembly. Nũndũ National Assembly nĩthaa na constituency office, ũla wĩthaa nĩ manager, ũla ũngamĩwe nĩ manager. Na maovisi asu mavandiawa kuma kwa Public Service Commission. Nayo vaa, maovisi aa maitũ makavandiawa kuma vaa mbungenĩ. Mbesa ila sya mbunge, ti mbesa ila sya executive. Na ndasya ta mbunge nĩtwĩthaa na percentage ila twaĩlĩte ĩka development. With the time, twamina ũtũkĩthya mwĩao ũsu, ũketha ta mbunge ĩtonya kwaka maovisi at ward level, ũkesa ĩthĩa andũ maitũ nĩmaakĩwa maovisi kũla makaendaa, na tũisave mbesa ila tũkomboaa maovisi ala me kuku. Kwoou mwĩao nũtũtetheesya wĩsa ĩthĩa tũkenda ĩka development ya kwaka maovisi, ũu mwĩao nũbakĩte kana no twake maovisi ma ward ala makethaa me under mbunge. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ nĩwaweta kana ve vata silikalĩ kũmantha nzĩa mbeange sya kũnenga amũika myanya ya wĩa ĩtina wa masomo. Ainengane ngelekany'o na amanyĩw'a ma NYS, Mule eweta kana ti ũndũ wa kwendeesya kwona amanyĩw'a aa mena ũtũĩka ateo silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩimanenga mawĩa angĩ ũtee na kĩla masomete, kana silikalĩ kũtũmĩa ilovia mbingĩ kũĩva andũ angĩ kũthũkũma mawĩa o yĩla kwĩna amũika matonya kũthũkũma. Kumana na kĩĩ, nĩwaweta kana ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ndũendeeye nesa, na no nginya amũika meyũmbany'e kũete ũtongoi mwaĩlu ĩvindanĩ yũkĩte. Boni Mũtisye na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule nĩ nthĩnĩ wa ndambũka syake sya maũndũ ma maendeeo kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Katine aweta kana amũika aingĩ nĩmakwataa maũtũĩka. Vainengane ngelekany'o na ma NYS ala waweta ta methaa na ũtũĩka mwingĩ ateo kwĩkala meavingie kana mate na ũndũ wa kwĩka, na mawĩa ala manengawa mate amwe katĩ wa maũtũĩka ala masomete. If the government of the day and the future government can get use of these young men at the NYS. So sasa, haki tuulizane ukweli na tusemezane, ndugu zangu. Huyu jamaa amesoma miaka 2 hapa, 3, ako na certificate kwa mfuko, anarudishwa kwa barracks, alafu apewe ile kijiko. Is it fair? Is it fair? I think we need to have a very candid discussion and make a proposal to the government to make sure that all the trained NYS officers, because they are officers already, and they are under Utumishi kwa Wote, they can be deployed in developing of this country. Why are we giving contracts of billions of shillings to Chinese who cannot employ our NYS to get an extra coin? Vai weta ethĩwa silikalĩ ĩkosa maũndũ na amwe ta aya na ũito, nĩvatonyeka ĩkeka ũtũmĩa ilovia mbingĩ kũkũna maũndũ amwe ala ma vata kwĩ mwene nthĩ. Ateo nĩethĩwa silikalĩ ĩkanenga amũika ala mena maũtũĩka mawĩa ma ũthũkũma va Kenya. And that's why some people are very afraid when we tell them they will be one term. Because our thinking is totally different. And I know very well, if we have proper planned government, we should not be spending more than what we are spending. We should be spending less by building our roads, by helping our institution like this put up infrastructure and maintaining law and order, and also making sure that there is order in all public institutions. NYS Act and propose some amendments of how you need to be, so that even if you are at Katine Technical Training College and you have a diploma, you can straight go and get enrolled within NYS and be given a job. The problem in this country is that we are offloading quite a number of young people to the market and we don't have jobs to offer them, because the entire country is under siege from contractors from all corners of life. Yet, we can build our own companies, government-built companies, which can offload quite a number of the youth to those companies. We have a plan. And whoever says that we don't have a plan, he knows agenda number one of the plan is you must go. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aendee na ũweta kana ũũ nĩ wonany'o wa silikalĩ ndĩendee nesa, kana nthĩ ĩno ya Kenya ndĩendee nesa, na no nginya amũika methĩwe lainĩnĩ wa mbee kũvĩndũa ũtongoi ũla weteletwe ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Dada zetu wadogo wamechukua vitambulisho because they need to be part and parcel of history making of a different Kenya come 2027. I've been around for a while. I've been around for a while. I joined politics when I was extremely young, as early as the age of 19. And I know the country is not doing well. So, we need a solution for this country. And that solution lies with you people. That solution lies with you on the decision you will make in August 2027. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, matongolony'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti yake Boni Mũtĩsya twose woni. Tũiminũkĩlĩĩlya Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Patu. Raila e silikalĩnĩ e nza tũiũmwenda na Kalonzo akasinda vate Raila. Kwani Raila na silikalĩ nĩ ngalĩ ya ũthi va? Ngalĩkonĩ ya YouTube, vena Samuel Makau aĩtye, nyie kĩla nĩsĩ, Kalonzo no nginya atongosye nũndũ e sawa kũongoza Kenya. Twĩ saa 4 syatilĩka ndatĩka 4. Mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Vaa Mũtongoi TV twĩmwendea ũtukũ wa kwaĩla.